Hay mucha gente que no entiende una herramienta que se llama autotune, ¿sí? Yo trato de usar poco, trato de utilizar mi voz el máximo que puedo, pero también el autotune es una herramienta con la que se puede hacer música y se puede dar una estética y un sonido. Y lo digo para la gente que no sabe, para enseñar y tirar una data que por ahí no tienen. Les voy a mostrar. En este micrófono que ven a la derecha está mi voz normal. Bien. Y en este está el autotune. Entonces voy a cantar una canción combinado los dos micrófonos para que escuchen la mezcla y la herramienta del uso. Ándale. En la cama yo te hice sentir mal. Tú fuiste mi gordito.